Fedefeto Timor-Leste realiza Asembleia Membru Anuál ba tinan 2023 durante loron ida ho tema Investe iha Rekursu Umanu hodi Haforsa Igualdade Integradu, Inkluzivu no Sustentável. Atividade asembleia ne'e realiza iha salaun Komisaun Nasionál Eleisoens Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 17 fulan Janeiru tinan 2024. Sekretária Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho hateten, Rede Feto no CI durante ne'e iha parseria servisu ne'ebé di'ak tebes, no agradese ba Rede Feto ne'ebé asegura no luta ona ba direitu feto Timor-Leste. Durante ne'e Rede Feto mós halo ona promosaun barak kona-ba asuntu igualdade no inkluzaun, sai hanesan kontrolu sosiál, no mós ba iha servisu sira ligadu ba direitu feto nian. Rede Feto, ida-ne'e toke kedas katak Rede Feto ho CI hanesan parseiru servisu ida ne'ebé mak di'ak tebes. Durante ne'e ita-boot sira hatene katak Rede Feto halo kontribuisaun ba iha promosaun igualdade no inkluzaun, no mós sai hanesan kontrolu sosiál ida, liuliu ba haree mós ba iha servisu sira ligadu husi promosaun igualdade no inkluzaun, sosializasaun kona-ba sira ligadu ho direitu feto nian, sira durante ne'e halo sira-nia servisu di'ak tebes, liuhusi sira-nia rede, Rede Feto ne'ebé maka nia membru kuaze 40, 45, ne'e di'ak tebes. Tanba ita hotu hatene katak servisu promosaun igualdade no inkluzaun ne'e la'ós servisu CI nian de'it, maibé servisu setór hotu nian. Liuliu Sekretáriu Estadu Igualdade valiozu tebes kooperasaun ne'ebé maka Sekretáriu Estadu ho Rede Feto Timor-Leste. Ba oin, saida mak sei apoiu ba Rede Feto? Podér sira. Sekretáriu Estadu Igualdade nia kooperasaun ho Rede Feto la'ós agora. Liuhusi fundus transferénsia públika ne'ebé ami mós atribui, kontinua atribui, tuir forsa ne'ebé ami bele fó ba Rede Feto halo semináriu ne'ebé importante. Kada tinan apoiu hira, sei apoiu? Ne'e depende ba proposta ne'ebé maka aprezenta husi Rede Feto. To'o agora apoiu ne'e hira? Ha'u atu hatete de'it, apoiu ne'e bazeia de'it ba proposta ne'ebé maka mai, bazeia ba ami-nia, bainhira ami haree, bazeia ba nesesidade ne'ebé sira. Yang jelas, iha apoiu ba sosiedade sivíl. Liuliu Rede Feto. Enkuantu Prezidente Konsellu Diretoria Rede Feto Timor-Leste, Zélia Fernandes informa, Asembleia Membru Anuál ne'e halo kada tinan iha fulan ikus, maibé tinan kotuk la konsege realiza, tanba membru balun tenke kompleta ninia programa no relatóriu fin do ano nian. Portantu, Rede Feto Timor-Leste hanesan organizasaun sombrina ne'ebé halibur no hamahon organizasaun hamutuk 40 ne'ebé iha vizaun no misaun hanesan ba feto nia interese. Organizasaun 40 ne'e mai husi feto partidu polítiku, instituisaun relijioza, asosiasaun profisionais, asosiasaun emprezariál, organizasaun no fundasaun ne'ebé iha vizaun no misaun hakarak serví ba feto nia interese. Asembleia Membru Anuál ne'e hanesan asembleia anuál ne'ebé hala'o kada tinan. Komu Asembleia Membru Anuál 2023 ami la konsege hala'o iha fin do ano, iha fulan Dezembru, tanba preokupasaun balu ne'ebé mak membru sira iha, balun tenke kompleta ninia programa sira no relatóriu fin do ano nian. Entaun, hotu konkorda atu muda mai iha inísiu 2024. Tanba ne'e mak foin ami hahú. Ajenda prinsipál ba Asembleia Membru Anuál iha rua de'it, maka aprezenta relatóriu, Konsellu Diretoria aprezenta relatóriu programa no mós relatóriu finansas ninian ba tinan 2023, no mós ajenda ida seluk tuir estatutu haruka maka simu membru foun. Entaun, ohin iha ona kandidatu hitu husi membru organizasaun, husi organizasaun sosiedade sivíl sira ne'ebé hakarak aplika mós mai iha membru Rede Feto nian. Entaun, oras tan, ami sei tama ba iha ajenda rua ne'e, no sei diskute, hodi hetan aprovasaun ba simu membru foun hira. Iha relatóriu ne'e, progresu saida de'it Rede Feto halo? Ita iha programa lubuk ida, apoiu husi doadór lubuk ida. Doadór prinsipál ne'ebé mak tinan-tinan Rede Feto hetan apoiu, maka mai husi Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl no Auditoria Sosiál. Agora parese sei muda nia naran, maibé ne'e depois mak ita sei haree. Ida-ne'e husi governu nian, gabinete uluk, gabinete Primeiru-Ministru. Agora parese sei mudansa. Ami hetan apoiu husi SASCAS ba atividade lubuk. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.